Ia me·asa ong·ani Soikol inggipani giminna ia me·asa gipinni video-kon watama, an·tangni face-kon watama, ia me·asa angkon dike saitgipa, ia me·asa bulbok ia. Indiba gipiniko cha·e watama, an·tangni watama uko ma·sijengane, ma·sikbade aganatbone. Ia Soikol Rikol inggipa subscriber 500-ko jakkalime sing·a dakgipa dike comment ka·engangna sigol, sigol, grang, grang, gra, sigol, sigol, sisi, rang. Namnikja poranaba sikjare. Bani mandean anga sigolma na·an Soikol Rikol. Bimungba melia saonaba altua Rikol na·a. Ko namgipakosa namade namgijako namja banoni me·asa na·a kra cha·srangja mikil dongsrangja. Angnade mikboknabe. Angkode indike inabe. Angna mikbuima na·sode indike mal cha·sruenggen indike inabe. Bani A·chikan ong·srangjakon ia A·chik ong·ode, A·chik me·chikko indike ingenchima. Gipin jatan ka·sana changode mai dikisa. A·chik me·asa indike ka·sana changja. A·chik me·asa mai indike sera berana. Rikol grang grang. Angko sigol grang grang ineba monaba Rikol grang grang, Rikol chukpekpek. Riachakbepa, rimang gitchak. Oi, Soikol Rikol. Bani Soikol, bani Rikol na·a angko dike. Ska, tang video-ko name nike, angko saya rakenga, na rakenga. Rikong cha·sringama, ma gang·drakengama. Na·song gita dake, A·chik me·asa na·ching gita A·chik me·chikrangko. Ska, tang sairimrima dakean, A·chik me·chikrang Banggalna mikbokbade, Banggalko man·enga. Sane a·sel man·engaming. Nong gita sairimrima angni video tariatako bani Soikol, bani Rikol. Na·an saina man·ama. Na·a angko angni video-ko nimana. Na·simangra. Comment-o saiatenga, na·a angko video saiatako. Rikol na·a. Mian me·chikko boti ra. Angade darangkoba A·chik skang boti ra. Dike saiako name angko jaksotgipakoba angba watja. Angko inggipakoba angba watja. Angkode indike inabe. Garo ku·sik man·gija mangmang anggra dake A·chik me·chikko. A·chik ku·sik man·gija mangmang mitam comment-o na·ta dake na ong·sranggija mangmang. Skulan re·srangjakon ia. Manderangna comment ka·na man·anasa ka·dakenga. Mai dakgipa me·asa. Nongda dakgipade angkode boti ra·nabe. Namgipakosa namaia angade. Angna ka·sagipakosa ka·saia. Nanggrake Garo me·asa, Garo ku·sik man·gijagipa. Anggra dakgipa me·chiknade, A·chik me·chiknade. Skatang comment ka·nabe. Tinggita A·chik local-rangsa Garoko man·paa, A·chik ku·sik man·paa. A·chik ku·sik man·gija mangmang maiko comment ka·dakjokna. Nidika anga ninan chakna man·ja. Nanggra dakgipa Garo man·gija mangmangna, A·chik ku·sik man·gijagipa mangmangna reply ka·na gita nikama. Jeng·jeng video tarina gita nikama. So jaro na·sona jeng·jeng video tarigenok. Angade gipin gita sere bere video batanggimin saro somaiba tarijangade. Gipinrangde sere bere video tarigipa ong·jachim. Na·simangni a·sel, da·ode video-ba saiararako tarina nangengjok. Sawa watgen. Saigipakode saiaigen. Nama kattachi, nama gadangona re·angbo dakangbo inosa na·simangna bang·a nama nama video-ko ra·bagenchimba. Indiba na·songan namgija video-ko tarikanimna namgija video-ko tarikanimna na·songan angko saia ong·ode, angba saiako watskagen. Na·songan angko saiode angba saiskagen. Na·songanba sai ong·kanimana video comment ka·atengaba. Angkoba saiate video taribo, ingipagra dakaia na·songara. Mai dakgipa mande. Nina man·jade. Oi, angko ingipa ia anga ka·rik tarienga, uni gimin na·sona video tarinade somai dongja jakjakja. Angko sere bere ingipa angko mai kattachi aganachim. Ia ro·ama ro·jaha. Ia indike dike ro·giparangsa angko indike inenga. Angni name dongako namatjaenga. Angni nama video tariako, namgija video taria ong·kanimna itenga ranenga. Nongda dakgipa mandean. Namnikjani dikachakna man·jangade. Sinama. Nongda dakgipanade. Angni segipade nanggra dakjok. Na·sa angko sere berana dakebamo. Nang·nian gol·jaringta roenggen. Aro angko dike sere berana dakenga. Namgipakosa namangare, namgijakode namja. Na·simangara angkoba saiming video tariengkanimna chanchiengakon da·ning. Saiatgenba angko saiatrimbo. Angni video-ko nimna namgijakko me·asarang saiaibo. Jajengjangade. Badike na·simang sawan daken angaba saiataigen. Badike na·simang nan daken angaba nataigen. Neng·jangade. Kali video tarinasan somai dongja. Kam man kam. Video tarina somoi dongjaisa re, salantin, salantin na·song na·simang angni comment-o side down na·simangkoba salantin saiming video tarigenchim. Ian dakakoba man·e cha·jenggen, ian dakparangba local me·sugipa na·songde. Jemangan angko inachim, angko saiachim, uarangkosa anga aganatenga, inatenga. Aro je me·asa namgijagipa me·asarang me·chikkon din dongariming saenga, inenga mo. Sire bire kattachi saenga, uarangde, uandakgipa me·asarangde mai dakana. An·tang bewal namja tingtingesa, an·tang me·chikna mikbok tingtingesa, uandakgipa me·asarangde, A·chik me·chikrangko chonnike roenga. Na·simani chonnikani a·selan, mitam mitam A·chik me·chikrangde Banggalko man·enga. Na·songde dakgipa A·chik me·chikko skatang saia na·selan. Mikchakbade mikchakan, nang·ni gimin manoha. Mikchakan, mikchana gonggipade. Da·oni gita A·chik pantirangba, A·chik me·asarangba namgijagipa me·asakosa aganengaro. Da·oni gita namgijagipa me·asarangde, A·chik me·chikkoba ajaktangni chanchigijam. Nama gadangona sokatani pal, nama gadangona aganatani pal batisa sere bere saode. Gipin jati indakja, jat skana ka·saa, indiba A·chik me·asarangde maiko dakana? Sere bere sana dakani dikka.